Nyob zoo cov kwv tij, nyob zoo tag nrho rau cov kwv tij Liv Nyug los yog tias pab pawg Liv Nyug. Tsis tas li ntawd los nyob zoo rau cov phooj ywg tag nrho txhua leej uas cov nej nkag los saib kuv thiab los koom kuv nyob rau hnub no. Hnub no xws li tias kuv qhib xov tooj los mas pom tag nrho cov kwv tij nyob hauv pab pawg Liv Nyug, lawv tus tawm hais li cas los kuj yeej muaj tag nrho. Tiam sis kuv muab saib los mus lawm tej zaum tag nrho lawv yuav muab qhov teeb meem uas nej tshwm sim nyob rau yav tag tso tseg lawm. Tiam sis kuv muab saib tej zaum yuav tshuav ntawm koj tus ua tij los yog tias xov xwm 52, tej zaum koj yuav tsis tau tso qhov teeb meem no pov tseg seb. Yog li ntawd zaj lus uas kuv yuav tawm los hais hnub no, ces kuv yuav hais me ntsis rau koj tus ua tij xov xwm 52. Kuv los hnub no tsis yog kuv yuav los nrog koj sib cav sib ceg, kuv tsuas yog los hais ib qho lus me me los cheem koj tus ua tij. Es txawm hais tias kuv hais tas koj yuav xav li cas los kav liam nyob ntawm koj tus ua tij. Cov clip video kuv tau pom nyob rau hnub no ces xws li twb los puag saum uas hlob Ntxwg Nyug los mus rau hlob Liv Nyug los mus rau uas tij Tsheej Xyooj los mus rau uas tij Dav Dub los mus rau tij Ris Phaum los mus rau koj tus ua tij uas xov xwm 52, kuv yeej pom nej cov clip video tag nrho lawm. Xws li nag hmo ntawd ces uas tus tij Dav Dub nws kuj los ua qho clip video thov zam txim vim nws lees txhaum nws txoj kev uas taug xaiv nyob rau yav tag, nws los ua qho clip video li ntawd ces kuv xav tias tej zaum nws yuav tso tseg qhov teeb meem no lawm. Tsis tas li ntawd los hnub no kuj pom tij Tsheej Xyooj ua ib qho clip video thiab. Ces tij Tsheej Xyooj kuj yeej chim siab kawg thiab tiam sis nws kuj muab hais tag tag rau uas tus tij Dav Dub thiab nws kuj kuj sis muab hais tag tag rau hlob Liv Nyug hais tias tej zaum qhov clip video nws ua hnub no ces yog qhov kawg lawm. Kuv cia siab tias tej zaum tawm nws ces nws yuav tso tseg li no lawm thiab. Tsis tas li ntawd los kuj pom uas tij Ris Phaum nws kuj muab uas tej teeb meem yav tag los yog tias muab txog tej kev sib pab yav tag coj los hais thiab. Mas tej lus uas tij Ris Phaum muab hais los ntawd los kuv yeej pom ua ntu zus nyob rau ib nyuag ntu puag ntawd los lawm, kuv yeej ib txwm raws nej sawv daws los ces kuv muab saib tej ntawd yeej muaj tiag thiab. Yog li kuv xav hais tias koj tus ua tij tej zaum yuav tsis tau tso qhov teeb meem no tseg yooj yim, rau qhov kuv twb pom koj qho clip video nyob rau hnub no koj muab uas hlob Liv Nyug ib co information nyob rau yav tag coj los tso. Mas kuv saib zoo li koj tsis tau yuav tso qhov teeb meem no pov tseg sai ces kuv thiaj li xav tawm los hais ob peb lo lus rau koj tus ua tij hais tias tej zaum qhov teeb meem no yuav tsim nyog muab tso los kuj ho muab tso pov tseg mus thiab. Vim li cas thiaj yuav kom muab tso pov tseg? Vim hais tias cov teeb meem no tsis yog nej, tsis yog ib tug sab nraud, yog nej tib co phooj ywg kwv tij Liv Nyug sib sib hlub noj sib hlub haus sib ceg yav tag dhau los. Tiam sis los txog rau hnub no ces nej ho rov qab los sib cav sib ceg los tsim kev kub ntxhov kawg nkaus rau yus cov kwv tij xwb. Txawm hais tias kuv tsis yog nej ib leeg kwv tij Liv Nyug sab hauv los kuv nyob sab nraud kuv saib xwb. Kuv xav hais tias tej zaum koj tus tij yuav muab qhov teeb meem no tso mus tej zaum yuav zoo thiab. Yog ntawm koj tso lawm kuv ntsia hlob Liv Nyug tej zaum nws yeej yuav tso xwb thiab. Hlob Liv Nyug yog ib tug neeg siab loj siab dav. Mas xws li tij Ris Phaus kuj yeej muab hais ntau ntau los mus rau hauv lawm, yav tag los kuv saib yeej muaj li ntawd thiab. Hlob Lis Nyug yeej muaj lub siab dawb paug pab koj tus ua tij los yog tias pab tag nrho cov kwv tij Lis Nyug, yeej pab tag nrho txhua leej txhua tus. Txawm tias muab tsis tau ib pob nyiaj los yawg twb rub nej nkag rau hauv yawg lub kuj, yawg twb muab nej rub los ua yawg pab pawg Lis Nyug, ces yawg twb yog tus huam nab Lis Nyug lawm. Thaum ntawd txhua txhua leej neeg lawv twb raws yawg ces lawv kuj raws tag nrho nej sawv daws thiab. Txij li thaum koj mus nkag rau hauv yawg pab pawg lwm nyug lawm, ces koj kuj muaj suab nrov npe lawm thiab. Thaum koj muaj suab nrov npe los ces koj ho yuav tawm hauv pab pawg lwm nyug, ces koj ho yuav rov qab los tawm tsam yawg. Mas kuv tus ua kwv xav hais tias tej no tsis tsim nyog koj yuav los tawm tsam lawm. Luag tej laus tu me tub me nyuam ces tu los npaj thaum lawv laus. Yog li yog ua koj ib tug tij ib zaug, tsis yog kwv tij sib txheeb los yog tij pab txhawb nqa koj, tsis pab tau ntau los yeej pab tau tsawg. Tsim nyog koj tus ua tij yuav nco qab ntsoov yawg lub tsiaj lub ntses, es tsim nyog koj zam lub txim pub rau hlob Lis Nyug. Koj sim xav hais tias luag twb txaus siab hlo pab yus, tab sis txog rau thaum kawg ces yus ho rov qab mus tawm tsam. Ua li no ces tab tom ua rau cov kwv tij nyob rau sab nraud nyob rau ob cag, tsis tau hais tias nyob rau sab uas Nyab Laj nram koj, nyob rau sab Nplog los yog nyob rau sab uas teb chaws Amelikas sab tid, tab tom ua rau cov kwv tij sab nraud uas lawv sib cav sib ceg nrog neb kub ntxhov ib yam nkaus. Rau qhov tias lawv tuaj saib neb ces lawv nyiam hlob Lis Nyug ces lawv mus rau tim hlob Lis Nyug lawm. Ib txhia nyob sab teb chaws Amelikas sab tid laus loj xov tuaj mus tuaj nram koj tog tawm tsam hlob Lis Nyug, tiam sis lawv tsis kav tawm ntsej muag li, lawv tsuas yog rau comment tas zaj tas zog xwb. Muaj tej tug mas nws hais tias nws nyob kiag sab teb chaws Amelikas los nws yeej tsis nyiam hlob, tiam sis kuv tsis paub tias qhov no kuj yog muaj tiag los tsis muaj tiag. Es txawm li cas los kuv vam thiab cia siab tias koj tus kwv tij yuav nkag siab txog tej teeb meem no. Luag twb pab yus lawm tsis tsim nyog yus rov qab ua tsis zoo los yog tias yus rov qab mus tawm tsam luag. Qhov no tej zaum nyob ntawm koj tus ua tij koj xav hais tias tawm tsam los yuav tsis ua cas yeej zoo, tiam sis kuv tus ua kwv saib ces nws tsis zoo lawm. Luag ua tij luag noj tas ntau diav mov, luag xub loj hlob los hauv lub ntiaj teb no, luag pom ntau yam. Kev ua txhaum nyob rau yav tag tsis txhais tau hais tias nws yuav txhaum mus tag nrho ib tiam, nws yuav txhaum mus tag nrho ib txhis. Kev ua txhaum yav tag, tej zaum hnub no nws twb pom hais tias yog lawm ces nws twb pauv mus lawm. Kuv cia siab tias koj tus ua tij nyaj yuav xav txog qhov no thiab. Txawm hais tias yus ho tau ua txhaum mus lawm los yus tsim kho yus tus kheej, yav tom ntej tej zaum yus yuav tsis txhaum. Kuv cia siab hais tias yog tias koj tso cov teeb meem no pov tseg, tej zaum hlob Lis Nyug yeej yuav tso pov tseg thiab. Ho yog hais tias koj tsis tso qhov teeb meem no pov tseg, mas ntawm neb tej zaum teeb meem yuav kub ntxhov heev mus ntxiv rau yav tom ntej. Neb yuav sib cav sib ceg kom kawg nkaus neb ob lub siab ob lub ntsws, los thaum ntawd neb yeej rov qab los nyob zoo ib yam nkaus li qub. Tab tom ua rau kwv tij tawg tag, sib ntxub koj ntxub kuv heev kuv ntxub koj heev xwb ces tag li ntawd. Sib cav sib cav sib cav sib ceg tsis muaj chaw xaus ces nyias nyob nyias, ua rau kwv tij sab nraud tawg tag tawg pab tawg pawg tag. Nyob rau Meskas los cia li ntxub cov nyob rau sab Nyab Laj, koj cia li ntxub cov nyob rau sab Nplog, cov nyob sab Nplog no cia li ntxub cov kwv tij nyob rau sab Meskas tas li no. Ua li no mas kuv tus ua kwv saib zoo li tsis tshua zoo pes tsawg lawm. Qhov zoo tshaj plaws ces nyias yuav tau ua tib zoo xav nyias tus kheej hais tias txhaum qhov twg lawm es tso mus ua yam tshiab. Nyob rau yav tas dhau los kuv ib txwm pom nej cov kwv tij Li Nyug, pab pawg Li Nyug no qhuab qhia lwm tus tib neeg uas lawv ua tsis yog nyob rau sab nraud, tiam sis tam sim no kiag kuv los saib nej cia li sib cav sib ceg lawm. Yog zoo li no lawm, tab tom ua rau sawv daws saib yus hais tias txhua tus taug txoj hau kev zoo li cas lawm xwb. Es tam sim no nyob rau ntawm koj tus tij ces koj yuav xav hais tias, tam sim no kuv tshooj YouTube ua mus tau zoo lawm ces yuav rov qab tig tawm tsam cov kwv tij nyob rau sab tid, es tawm tsam txawm zoo li cas los kuv yeej pais tau lawm. Tej zaum ib ntshe koj yuav xav li no, tej zaum mas koj kuj tsis xav li no thiab. Txawm hais tias koj yuav xav li cas los kav liam, kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum koj yuav xav mus rau yam uas zoo es yuav tso tseg tej teeb meem ntawm hlob nej ua tshwm sim nyob rau hnub no, es los yuav raws ib yam li hlob uas Ntxwg Nyug cov lus. Hlob Ntxwg Nyug twb ua tib zoo hais rau koj tus ua tij lawm kom koj tso tseg qhov no, kuv los yeej cia siab hais tias koj yuav tso tseg qhov no thiab. Es kuv xav hais tias txawm koj tsis yuav tag nrho sawv daws lus los koj ho mus yuav raws li hlob Lis Nyug cov lus uas hlob tau muab hais tseg. Vim qhov no yog ib txoj hau kev zoo rau sawv daws yuav taug mus yav tom ntej lawm. Kuv tawm los hais li no, kuv nyuam qhuav hais ob peb lo lus xwb, kwv tij Hmoob Amelikas sawv daws kuj yeej sau ntawv cem tias peb neeg Nplog ruam los yog peb neeg Nplog mus xuaj, neeg Hmoob Amelikas mus xuaj tsis muaj hauj lwm, tsis muaj vaj tsis muaj tsev, nyob tau txom nyem kawg. Txawm lawv yuav cem li cas los kuv yeej txaus siab rau lawv txoj kev cem xwb, tiam sis lawv thiaj tsis pom peb lub neej nyob rau sab teb chaws Nplog, nyob rau sab teb chaws Nyab Laj hais tias peb nyob tau zoo li cas. Yog leej twg xav ho muab cem hais tias peb ruam thiab peb zoo li cas no dhau los kav tsij muab yeem muab cem thiab, es ho muab nej lub neej tim koj coj los mus piav, es kuv ho muab lub neej tim no coj los mus piav thiab seb koj ho xav li cas. Tiam sis kuv zoo siab kawg nkaus hais tias nej twb cem peb cov nyob rau sab teb chaws Nplog no hais tias ruam, nyob rau sab teb chaws Nyab Laj hais tias ruam los yog pluag kawg nkaus. Tiam sis mas nej yeej tseem tso tsis tau peb tseg, yeej tseem los saib peb ua ntu zus thiab. Yog li qhov no kuj yog ib qho kuv zoo siab tias nej cem peb heev kawg tiam sis nej kuj tseem rov qab los thiab. Qhov no kuj yog yus kwv yus tij, tej zaum lawv cem yus tag lawv tseem hlub tseem tshua txog yus, lawv tseem rov qab los saib yus. Qhov no kuv tsis xav li cas, kuv tus ua kwv tsis xav li cas, zoo siab txais tos nej txhua tus. Es nej cov kwv tij nyob rau sab teb chaws Amelikas, txawm hais tias yuav ntxub peb npaum li cas los kuj yeej tau, rau qhov hais tias koj twb tsis yog tus yug kiag kuv ne, koj twb tsis yog tus ua rau kuv noj ne. Nyob rau nej hais hauv mas nej kuj yeej hais tias pab cov kwv tij Hmoob Nplog no heev kawg lawm. Kuv los yeej pom nej cov dej siab dej ntsws, nej kuj yog ib co kwv tij Hmoob uas mus nyob rau lub teb chaws vam meej, nej zoo kawg nkaus, nej yeej pab peb cov kwv tij nyob rau sab teb chaws Los Tsuas heev kawg nkaus li. Lawv txhua tus uas cov uas nej pab lawm, lawv tsis nco nej lub tsiaj lub ntxwg los kuv twb tsis tau, nej twb tsis tau pab kuv li, tiam sis kuv tseem pab uas cov uas nej pab lawv na nco nej lub tsiaj lub ntsig. Tiam sis nyob rau ntawm kuv tus kheej, txawm nej yuav pab los kuv yeej zoo siab kawg nkaus, nej tsis pab los kuv yeej zoo siab kawg nkaus, kuv loj hlob lawm. Kuv tsis txhais tau hais tias nej tsis pab kuv, nej sau ntawv cem kuv, nej hais li cas ces yuav tag li ntawd. Lub neej nyob rau yav tom ntej tseem tshuav qhov zoo heev cov kwv tij. Kuv nyuam qhuav tawm los hais ob peb nyuag lo lus li no xwb, kuv twb tsis tau yog hais tias yuav los tawm tsam, tiam sis twb muaj leej kuv kwv tij nyiag nkag los rau hauv kuv tus Facebook. Twb muaj qee leej nyiag tuaj tshawb kuv cov information, try to guess my Facebook password, but I know, kuv to taub thiab kuv paub kawg hais tias nej xav los nyiag kuv cov qhob mus, nej xav ua li cas rau kuv. Kuv twb tsis tawm tsam nej, kuv tsuas yog los hais ob peb lo lus rau cov kwv cov tij uas nej, kom nej tib zoo xav xwb. Txawm tias nej tus twg ho nkag los tau rau hauv kuv tus Facebook los kuv vam thiab cia siab hais tias nej yeej to taub kuv zoo, nej yuav tsis ua tej qho uas tsis raug qhov muag saib. Vim tias kuv twb tsis tau mus ua tej yam tsis zoo los yog tsis tau tawm tsam nej, kuv tsis tau mus hais lus nrog ib tug phooj ywg twg los yog tias mus tuav tsis rau ib tug phooj ywg twg. Kuv tsuas yog nyob ib leeg li no es saib nej cov ua tij los tsev dhau lawm ces nkag los nrog nej tham ob nyuag lo xwb. Tej zaum kuv los hais qhov clip video zaum no tas kuv yuav tsis los hais lawm. Txawm tias nej yuav sib cav sib ceg npaum cas los kuv yuav nkag los saib lawm xwb. Tsoom phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab kawg nkaus uas tau pom nej cov kwv tij Liv Nyug. Kuv tsis yog nej ib tug kwv tij Liv Nyug los kuv yog nej ib tug kwv tij nyob sab nraud, ib tug phooj ywg nyob sab nraud. Es kuv cia siab tias txij no mus nej cov kwv tij Liv Nyug yuav rov qab los sib hlub zoo ib yam li yav tag. Es nej ho tib zoo saib thiab nyias pom nyias qhov txhaum. Txij no mus rau yav tom ntej kuv tawm cov clip video kuv yuav tawm los rau cov kwv tij Hmoob Amelikas. Kuv yuav tawm ntau heev rau cov kwv tij Hmoob Amelikas, rau qhov hais tias kuv hlub tshua txog nej cov kwv tij Hmoob Amelikas. Kuv pom cov uas kwv tij Hmoob Amelikas raug cov ntxhais mos ab muab dag kaus nyiaj, mob siab kawg nkaus li cov kwv tij. Kuv yog ib tug Hmoob Nplog tab sis kuv pab mob siab kawg nkaus rau cov kwv tij Hmoob Amelikas hais tias ua cas nej twb laus tag lawm ua cas nej tsis muaj lub qhov muag coj los saib tias es nej cia li lam tau lam muaj nyiaj coj los saib hlob rau cov hluas nkauj es txog thaum kawg ces nej los nrhiav tsis pom lawv ces nej mob mob siab ncig tim tej tab laj tag ncig tim tej uas tshav pob tag los nrhiav tsis pom nej tus hlub. Kuv mas pab nej mob siab kawg nkaus li thiab. Tom ntej no kuv yuav tawm los hais txog tej no qhia kom ntau tshaj plaws rau nej. Leej twg xav paub dab tsi loj zus sau ntawv rau hauv qab. Nej mloog tsis tag kuv cov lus los kuj puas tsis ua cas. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau nws.